Gen Sagopi, Rara Satirabi, seri 296, Lakon Sumbudro Kromo. Dadung masih memainkan cambuknya sambil berdiri di atas punggung kebu Danu. Kaulo Dorowati belum pernah melihat kebu bule yang tinggi besar seperti itu. Kebu itu begitu penurut kepada dadung Cambuk dadungau masih meledak-ledak sebagai pembuka jalan. Di belakang Kebun danu dan Dadungawuk, barisan bergoto patang puluh. Mereka bersenjatakan tombak di tangan kanan dan tameng di tangan kiri. Bergoto patang puluh terdiri dari 40 mantan prajurit. Mereka sudah purna tugas tetapi masih tetap sehat dan kuat. Karena jasa-jasanya mereka diberi kehormatan untuk ikut dalam kirap agung tersebut, langkah mereka tegap diiringi dengan irma demung dan kenong yang ajak. Pakaian mereka yang khas menarik perhatian para penonton. Para penonton pun memberi sambutan yang meriah kepada mereka. Di belakang bergoto petang puluh, Raden Sombo Wisnu Broto, Putra Mahkota Negeri Dwarawati menunggang kuda putih mulus yang teji, perawakannya tinggi besar. Kesatria muda yang tampan itu memakai pakaian yang mewah. Ia menatap para kawulo dengan senyuman tipis yang menghiasi bibirnya. Hampir semua kawulo Dwarawati telah mengenal Raden Wisnu Broto, sehingga banyak yang melambai-lambaikan tangan mereka terutama para gadis yang mengagumi ketampanan Raden Wisnu Broto. Raden Sombo Wisnu Broto adalah putra Prabu Sri Batoro Kesno dengan Permaisuri Dewi Jembowati. Dewi Jembowati adalah putri Dewi Tri Joto dengan Rewondo Tua, Resi Jembawan. Dewi Tri Joto adalah putri dari Prabu Gunawan Kunto Bisono adik dari Prabu Dosomuko. Dewi Trijoto masih bersaudara dengan Prabu Bisowarno yang sekarang menjadi raja di Singgelopuro, yang saat itu hadir pula dengan kereta bertiang mas intan berlian. Resi Jembawan adalah Rewondo Tuwo, ia adalah Pamomong Raden Sugriwo dan Subali di belakang Raden Sombo Wisnu Broto. Kereta yang ditumpangi oleh Raja Kumbino, Prabu Bismoko beserta Sang Permesuri Dewi Rumbini, dan putra mereka Raden Aryo Rukmono. Prabu Bismoko pada masa mudanya bernama Raden Haryo Prabu Rukmo. Ia adalah adik dari Prabu Basu Dewo, paman dari mempelai wanita. Dewiwarasumbodro, putri sulung Prabu Bismoko Dewi Rukmini, diberistiri oleh Prabu Sri Badoro Kresno. Ternyata banyak kawulo dari kumbino yang hadir di alun-alun itu. Mereka pun mengeluh-elukan raja mereka. Prabu Bismoko sesungguhnya juga mempunyai putri lain, yaitu Rarasati. Putri dari Ken, Sagopi dari Widoro, Kandang. Namun Rara Sati selalu diminta oleh Dewi Woro Sumbodro untuk mendampinginya. Kereta berikutnya adalah kereta yang ditumpangi oleh keluarga negeri Lesan Puro. Mereka adalah Prabu Setiajit yang pada masa mudanya bernama Raden Ugro Prabu Setiajit adalah adik bungsu dari Prabu Basudewo. Ia merupakan paman dari mempelai wanita Dewi Warosumbudro. Ia bersama Permaisuri Dewi Warsni, Prabu Setiajit dan Dewi Warsni berputra dua orang yang sulung putri bernama Dewi Setio Bumo, yang kemudian diperistri oleh Prabu Sri Batoro Kresno. Sedangkan yang busu laki-laki bernama Radin Setiaki yang sekarang menjadi Senopati Agung Negeri Dorowati. Seperti halnya Kawulo Kumbino, Kawulo juga banyak yang hadir di Alun-Alun Dorowati. Mereka pun mengeluh elukan Raja mereka. Bersambung. Manunggaling Kawulo Gustinikuyen Suka Gbira ing pangwasot uga dadi senenge kawlo. Preihatine pangwasa uga dadi sanggane kawlo.